Berikut etika batuk yang benar adalah: 1. Jika kamu batuk dan bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutupi hidung dan mulut. 2. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. 3. Gunakan masker untuk menutupi hidung dan mulut Anda selama Anda batuk dan bersin. 4. Buanglah tisu ke tempat sampah setelah digunakan. 5. Cucilah tangan Anda segera dengan menggunakan air dan sabun atau bersihkan dengan alkohol hand rub. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu mencegah untuk mengendalikan infeksi di sekitaran kita.